Zamislite, deco, jedno veliko more. I u tom moru jednu veliku lađu. I na lađi okrugle prozore, a na jednom prozoru princezu Nađu. Zamislite sad, deco, to isto more. I u tom moru istu veliku lađu. I na lađi iste okrugle prozore, a na drugom prozoru razbojnika Kađu. Zamislite, onda bura ide. Vetrova, fijuk i talasi. Jedan talas princezu ukrade i poče mladi život da gasi. Strahom i bolom obuzet, pojavi se otac princezin i reče: onaj bit će mi zet, ko spasi mladi život njezin. Zamislite, deco, puna lađa, svi oficiri, prinčevi, admirali i svi ćute, svi drhte, samo Kađa skoči i more ga zali. Kađa izvali strašnu psovku na račun vetra, na adresu života, na ime mora, izbeže smrti mišolovku i spase princezu iz valova. Zamislite sad, otac taj, kralj sigurno, a car verovatno, podiže Kađu u zagrljaj i poljubi ga nonšalantno. Ovo je kćer moja, a žena vaša, princeza mila Nađa. Evo je Nađa, se udaje. A ja sam, s dopuštenjem, izvinite na smetnji, razbojnik Kađa. Umiri se more, za taj vetar stade lađa. Puni straha, puni stida, prepuni jeze, svi gledahu u pravcu princeze. Hrabri Kađa, reče bleda princeza. Ja sam vaša Nađa. Izvinite, tata, na ovom svetu svašta se događa. Aplauz za male glumce.